Gochakera korase kaunti ya Kisii asingo kumenya buna amate yo mugaka Anthony Turura yogotoka ase kinyorogia iria nyidi imeye wodi ya bugeka ebunge ya kitutu chache South County ya Kisii nigo baburio bokonyi bwechibesa ase kwene kibuna omugaka yo kwenyorerare obogwenya mugaka Anthony nigo abimbete ase bigoti byaye asaga neire kubarwa ase nyagitari nene ya Kenyatta National Hospital. Gusangani getaseni Kyandizi TV nigo baba kwera buna nigo baonirie etugo yabo nabo gotumeka enibe nyinge asikorende omugako yo ataranyora obogwenya. Koigo nigo baba kweneke buna nigo baratware omorobiri obogosangereria kitalikinye omutinyo gatano na kabere omwako yiga asibabulire onde bwensi ole no moyo bwokubwa nabo igo obwate enibo nabagotarira sinsemo kiri asingencho yokubasira muri kicho Daipona Sanya no robotioro enka yo mugaka Anthony Turura Ogori amone yamate ya enigo bari no bulemeru abonene kubatekana no kurwara kwa mugaka Anthony Ogori oyo aberega kurwara kuru mwako etabwechiru 2020 omotienyo kianda akona chake tukore omotienyo kianda 2022 kucha nyakitari twatemire kumwetiga akabana yaikire bandetire nyumba wana wali nyumba iga tindi korara yongo nda makaragire taikoragire ngini choma tena karosiri taikorero yongori taikonywa wana bachandike tamachoka kunywere bigeri komwenda tere yoke gwetere bigeri amaine tata makochandikira sama tukamatambe iko tosinyire na ningi tokokora twamwetire kinyagitari paka nyaneni bo twabwate nka ekiombe kyarenga twaoniri chimburi kyarenga twaoniri mogondo twakondesire muna bona onje mondo oje ngenjeye ne kondro kitatongokora bono tosinyire na kitokonyore bese ngane yaguchieta unyone transport yoka kubwatekana nongo konga kwobogima nigo baonirie tugo yabo yonsi babwate ase omochie aso wakane biri ya nyagitari korende go ikabono tibaranyora bokonyi bonde gakibone go tugusabaiga kende tikeri omochio yo nonya nuroche nonye ne nchara yonsi muna yaachire na kende nkiana renge kurwa kurwa chagite kurwara nabo bakunya kurara igo kurende nurara kuri biya kugucha gakitokonye twasabire abairi abamate abasani gakitororera amabera goikabono nigo mugaka Anthony Turura Ogori aganire koirwa sinyagitari nene ya Kenyatta iranyare konyoro kubarwa ase bigoti bya yebyo bibimbete bimoirerete gutwara chinga kichinkongu nonya no komera endagera orwarira sege kegetambe naendo wetire chinyagitari chinyinge ataranyoro bokonyi buna bono naganiri Kenyatta Hospital achikokorerwe operation ase bigoti ebya ebunariga nagwetera ase ngenjo yobotako bonge yagerire family ya kurire gocha saba minto bari babwato gwanchokuya tonyare gochichamo tonyore obokonyi toramoirire Kenyatta ayaiga ngatiye mechando mugaka Anthony Turura Ogori agenderete gwetera ekerara ase sabari yokogwenigwa kurara koi taigo karanza unatunga imera batunga imeiga unauma imera bauma imeiga boki mugasobokaira abakoma muboga kiga atunga natunga imeiga nabagotunga maiga baka mandu bugakia obuli nabakoire bisaisi kagine skuru wale akitimbu atikende chibesi chaeli timbu atikende gyonsi pi kera chandikira matuka mange getuko karanso butuko no mugaso kuna kumurigereri kunya kurira gaki oetana ni gukinya gitari baka bono sinyiro ira ni gunyomba no ale gotokorigereri muna umaimega rioka gaki obutuka uma maboki na mugasobokia amate yo mugaka Anthony Turura nigo yaruro koboria gochi aso musamaria nyare wesokia kubwaterana amone serikali elioko bao bokonyi ase bamoegerera koba omunyamwando bwenka wetera nemiremo are gokora elioko nyara gosira familia yaye nyete nero renge muna nere engineer yenkeje iga bamwabo sipia sugurigirete angese familia yawe nero bwekotigarete otemire kuruma mu mwabo nindoche basibati bamwabo mumuru mwabo agatiga rutigarete bweka
bono nigo banyarire kwarigania ugusangereria guko basira ile konyore bitoki byokumwirira nyagitari anyara konyora okugweniwa ase bariganirie ugusangereria chitarikinye omutienyo 5 omwaka oyo gabwechiri 2023 mochango wa kari chitarikinye omutienyo 7 aiga senka yaya igorende ogwapiri kwane ngo chase general public na well wishers abasani na abairi gakiri tukerikerira ike kiriega kamuranyore morete tubwaterane egere torre gusena nyare kuika Kenyatta neranyoro bokonyi anyare kugenderia ubugima bwa kawaida muna abande muguchikonyara konyora mang'ana ya mukonyora marube na mang'ana ndi mukonyora gaki munyare wikoyominta ang'e ili tunyare kumuira Kenyatta singenchu yuburuiro barwarite achikokorerwa operation family y'omugaka Anthony Turura amone amate kubwaterana n'abasani nigo bono batigarite koba nogosemeria ku mugaka Anthony konyora okugweniwa ali asinyagitari anene ya Kenyatta akinya sai tata mwari gwanja ya mate yane akimonkonye mumbwatisi akianyora maria okuru Kenyatta sali ke Yesu mwana Nyasaye akimbwatisi mwensi pika akimumbwatisi kimwaka onanyora maria tusindo bogimama nere obokonyi baranyare konyora gwetera aso buremerwa babwate goika bono nigo boranyare koba omochingo monene ekero bararoro mugaka Anthony Turura onyarire kobwena oiranira semirimo yaye buna botambe na kurwanirira family yaye kuripoteri gataseni kya Ndizi TV kurwase kenyoro kia Iria Nyidi kegotoka se sublocation ya Mugusi egotoka se ward ya Bogika ebunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii lietalia nendi pon asanya